Alor Jordan, koman i lé aswar ? Bin, lé la, lé la, konm zot i voi, in. Pou in nouvèl ti lémisyon Manzé Kréol, spésial résho, sur Réunion 974 Musique. Alor, aswar, in ti soiré spésial. Soiré spésial, la, mi sa fé in ti sivé lagno pou zot. In ti sivé lagno, bin, la, konbava. La, in, konbava, alor ? Bin. Ah, dakor. Bin, la, mi voi la, ou néna dé zoignon, lo tin lé pré. Lo tin déza pré. Lé pré pou partir, la, alor ? Bin, lé pré pou partir. É la, mi antann marmit i shant déza. I shant, bin, la, mi sa razout lé bann zépis dedan. É la, sa sé koi sa, andan la ? La, néna lo lagno dedan. Lagno. Bin, la, mi razout lo tin, zoignon dedan, lo tan li, lo tan li kui. Alor, bonsoir Vigen, koman i lé pou in nouvèl émisyon ? Lé la, lé la, bien préparé, an préparasyon konm dabitid. An préparasyon ? An préparasyon. Ah bin, aswar sé in ti lémisyon spésial. Ti lémisyon spésial. Parske lané i tèrmine. Exact. Donk la, mi voi la, se soir la, ou lé an plin préparasyon zapéritif. Apéritif. É la, mi voi ou néna tout la, koté ou la, donk, ou lé paré la, alor ? Tout lé paré. Tout lé paré, é aou mèm, aou lé paré osi ? Pankor. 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 Donk, ou la vi, in ané tèrminé la. Ané fini vit, in ? La parti vit, in. Fin d'ané. Ankor in bone ané zot tout, é Réunion 974 Musique lé la pou mèt lanbians èk zot an sèt ané. Nouvo shanjman sur lémisyon osi, Manzé Kréol, zot va voir, zot va apèrsevoir, é tousa, é tienbo ansanm. É zot koné, mi rapèl azot ke Réunion 974 Musique, sé in asosiasyon. É wi, moin la mèt ali an asosiasyon, moin néna mon niméro SIRET é tout. Néna ankor plin projé a venir sur Réunion 974 Musique. Donk zot va voir sa sèt ané, dan lané, néna plin shoz, plin shoz o nivo dé ropa, parske nou lé in asosiasyon, moin la mèt ali an asosiasyon, parske ma vi lanplèr ke li pran. Donk, moin la mèt an asosiasyon, lo niméro SIRET, tousa lé la. Donk, nou nora dé zinvité osi dan lé zémisyon sèt ané, ke nou va fé venir dé zinvité pou manz avèk nou, pou partisip avèk nou, tousa. La, ou lé touzour avèk nou, in, dan lémisyon Manzé Kréol. Aswar, ou la vi, sé in ti lémisyon spésial, parske ou la vi, lané fini, la. Té, ah wi, sé sa, é la, kraz ali ziska lo matin. Ah, bin la, lané fini, lot i arkomans dèrièr. Lo tan souflé, na poin la. Na poin, na poin, na poin. Ah, ou la vi, la, sa va vit, in. Wi, wi. É la, ou koné, dan lémisyon Manzé Kréol, la, ah, ou, kèl kari an sèt ané 2024 ? Oté. Kèl kari ou véré bien, ou ? Oté, sa, mon rèv, mi atann la périod la shas, fréro. Ah, la shas koi ? La shas tang. Ah, la shas tang. Sé sa. Oté, bin la, nou dé, ou sora dé gran kamarad, parske moin osi, mi èm sa, moin. Ah, té, bin, bin. Alor, Jordan, ou pé di in pé bann boudin griyé, la ? Bin la, lé bann boudin fine pré. Ah, la fine pré, la, mi donn min, la. Bin, fine pré. Ah, bin, non, bin, dan se tan, nou gout ali, in. Ah wi, sa gout ali, a linstan, la. Sèl-la, lé san piman, sa. Sa avèk piman, sa. Avèk piman. Ba. Ah, bin, la parti vit kan mèm, in. Ah oui, la parti vit. Sa va vit, sa. Sa va vit, in. Ba. É, oh, Vigen, koman ou trouv sa, ou ? Sa fé lé zoli, donn anvi manzé ziska. Donn anvi manzé, in. Ah, lé top mèm, la, de sa. Bin la, Vigen, ou koné, ou di donn anvi manzé, bin, dan se tan-la, la, tard pa, nou sa gout ali, non ? Ah oui. In ? Ant le boudin, broshèt. Le broshèt. Alor, bonsoir. Bonsoir. Voilà, ou lé bien ? Sa va, é ou ? Ah, sa va bien, mèrsi. Alor, la mi voi ou lé an préparasion. La, sé ou i okip lé tos aswar la, alor ? Oui, sé sa. É sa, lé koi, sa ? Sa, lé o somon. Somon. Nora in ti zès de sitron dési. Oui. É avèk in ti pé de mayonèz. Alor, bonsoir, ou lé bien ? Bonsoir, oui, moin lé bien. Ah, bin, nou prézant pi aou. Non. Parske banna i koné aou déza. Ah oui, banna i koné aou. Ou la fé bon kabri masalé, poi sitrouy. Oui. Pou nou, mèm dé zot kari, in, poulé kobaba, tousa, sur lémision Manzé Kréol spésial Résho. Oui, oui. Alor la, ou la vi, in, lané fini. Oui. É nout i arkomans konm in pé di banna talèr la. Oui. É osi, ou sé lékip Manzé Kréol. Une bonne année 2024 é osi bonèr, prospérité é sirtou la santé, sirtou. É abonn azot touzour sur Réunion 974 Musique é osi lémision Manzé Kréol spésial Résho. É une bonne année à toute l'équipe Manzé Kréol spésial Résho.